nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni, May shata praw 1 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Wut ta praw 5 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hpe madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13, kaji 54 kaw na 58 hta na rai nga ai. Yesu mahtang myihtoi gaw tinang a buga hte nta hta n rai jang she, arawng lu nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Nazaret mare masha ni Yesu hpe n hkap la ma ai lam hpe na lu ga ai. Shinggyim masha gaw manu dan la ai ni re. Chyum laika hta e anhte a hkumhkrang gaw Madu Yesu a hkumhkrang re, anhte a wenyi mung Madu Yesu a wenyi re, nga nna tsun da nga ai. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte a hkrang bung sumla hte maren, hpan ga ngu, dai ni na kabu gara shiga hta mung, tsun da ai lam ka da nga ai re. Anhte ni galaw ai amu shagu gaw manu dan nga ai. Anhte yawng tinang a matu shing n rai, tinang a dum nta masha ni a prat nga pra sa lu na matu, dingman ai hte amu galaw shakut nga dingsa gaw, Karai Kasang ra sharawng ai wa nan rai taw nga sai re. Shing rai, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta, Madu Yesu hpe laisama galaw ai dum nta masha ni kaw na sha n rai, nga nna masha ni tsun ai lam gaw, Madu Yesu a bau ya ai Kawa a magam bungli hpe tsun mayu ai lam re hpe mu chye lu nga ai. Dai zawn sha, kun dinghku de ni yawng hte e, tinang a sak hkrung nga pra sai aten ladaw ni hta, Yesu, Maria kun dinghku hpe kasi yu la let, tinang a prat hpe man man shakut gun hpai sa let, sak hkrung nga ga ngu n-gun jaw dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. RVA Jinghpaw nsen hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, ngwipyaw nga myit ga, Karai Kasang a chyeju hte hpring nga myit ga. Ndai lang na, ga san ga htai lamang hta htai ya na lamang e, ndai hpe e, galaw wa na re. Shawng nnan, Waimaw Jau Ginwang, Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya aten Miwa mung Htinshung mare e shanu nga ai, Esther Dashi Hkawn Ra ga san. Shi san tawn ai kaw e shawng nnan, Miwa mung kaw manau nau ai hta sa du shang lawm nna, ka manau pyaw lawm ai ni rai yang, mara lu ai hpan rai kun da? Nkau mi tsun ai hta, Miwa mung hta nat jaw nna she manau nau ai re ai majaw, ka manawt shang lawm ai ni mara lu chye ai, n mai shang lawm ai, nga nna tsun ai, nga. De a matu mahtai gaw, Hkawn Ra e, Wunpawng mungdan, anhte a Wunpawng buga hta e, Katolik nawku hpung hku nna, 1976 ning hta, dai kaw na hpunau KBC ni hku nna, hpang shaning 1977 ning hta, Wunpawng amyu sha ni a manau ka manawt ai hpe Hkristan manau ngu nna dai daw la sai re. Manu dan ai anhte a shingni ka manawt ai rai nga. Ya, Miwa mung e nat jaw nna ka ma ai rai timung, nang mahtang na a ka manawt ai lam hpe ninggawn tau wa, nga yawng nga pra hpe hpan ai, chye ningchyang hpan ningsang ngu ai anhte a Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn let manau nau na ka u, ngu nna htet mayu ai. Na anhte htunghking hpe ka manawt ai re majaw, nang mung ka mayu na re. Rai timung, dai gaw nang sa ka ai shaloi, Karai Kasang Wa e, ndai manau ka hpe nang kaw ap ya ai, na amying ningsang hta ngai ka nngai, ngu nna htunghking a matu chyeju dum ai hku nna ka nang u. Na a ka manawt ai gaw Karai Kasang hpe shagrau sha-a ai, chyeju dum shakawn ai lam tai u ga. Bai lahkawng ngu na ga san hta e, lusha gam ladaw bat hpang manga ya shani, masha si ai nta kaw e lusha n gam ai sha shan sha ai rai yang, mara lu na kun? Mara grai lu mayu hku rai nga ai. Esta e, dai ni na anhte a mungkan pinra, anhte a prat hta, nawku hpung hku nna wan u chya ai ninghtoi shani hte chyoi pra ai manga ya shani yan hta sha, malu masha gam shan gam na matu sharin ya ai. Dai gaw mungkan hta e kawsi hpang gara hkrum ai mungdan ni, masha ni grau grau law htam wa ai. Dai majaw nawku hpung gaw hpung masha ni hpe matsan dum ai lam madun nna, lusha gam ai ladaw hta lahkawng lang sha lusha gam shangun ai hku re. Nang malu masha shan n gam kau ai rai yang mung, matsan jam jau nga ai ni hpe karum mu. Dai grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw matsan dum lama ai hpe she grau tsawra ai da. Lusha gam ai a yaw shada lam mung, matsan charen hkrum ai ni hpe e myit tau ya, myit ya chye na matu rai nga ai. Dai n rai yang gaw, nang lusha gade gam tim, hpa lachyum n pru mat na re, ngu na htai ya mayu ai. Lang na ga san hta e, Nmawk Jau ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang e nga nna, ya sumtsan de du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja a ga san hpe htai ya na, nambat langai hta e, madu hkrai akyu hpyi rosary hti ai aten hta mahkawn mahkawn ra ai kun da. Sara daw San Augustine tsun ai chyawm gaw, mahkawn hkawn let akyu hpyi ai gaw, ga si hte sha tsun akyu hpyi ai hta htam lahkawng masum grau nna numnak rawng ai, grau kaja ai ngu nna sharin ai. N mahkawn n mai gaw n rai nga ai. Nkau kau gaw mahkawn mayu timung, mai nan n mai mahkawn ai e, u kasha nnan, u la kasha nnan goi sharin ai zawn nga, dat n pyaw la na re. Mahkawn hkawn let akyu hpyi ai rai yang, grau myit lawm shangun chye nga ai. Rai tim, gaja wa akyu hpyi ai madang tsaw ai, sung mat wa ai rai yang, atsin sha nga mat chye ai. Hpa majaw nga yang, dai sung ai hte simsa ai shara hta she Karai Kasang hpe anhte mu lu hkrum lu ga ai majaw rai nga ai. Dai majaw akyu hpyi ai shaloi, mahkawn hkawn ra ai i, ngu nna san ai shaloi, n mahkawn tim n ra ai. Mahkawn yang gaw grau kaja ai. Na akyu hpyi ai lam gaw, jahtum e gaw nang Karai Kasang hte hkrum jang, tsim re nang pyaw mat na e, hpa mung n myit n tsun n shaga mat na re. Dai gaw akyu hpyi ai a pungding, daw tsaw dik ai shara, dai n rai jang mung, sung dik ai shara kaw du sai re, ngu na htai ya mayu ai. Bai lahkawng ngu na ga san hta, akyu hpyi ai ten shagu, jahpawt ma hpyi, shana ma hpyi, akyu hpyi shagu, Chyum laika hti nna hpyi ra ai kun? Chyum laika n hti ai sha hpyi yang, shaman chyeju n lu ai kun? Mungga gaw masha tai wa nna, anhte hte rau nga nga sai, nga nna kasa Yawhan tsun da ai. Anhte akyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu, Wa Karai Kasang tsun sharin ai tara, mungga ni hpe anhte tatut hkan sa nga ga ai kun, ngu ai hpe san sagawn jep yu ra ga ai. Dai mungga gaw anhte hpe e lam madun ya ai, anhte lang ai nawku hpung sharin ya ai akyu hpyi ga ni mung, Chyum mungga hta mahta lakap nna he ka tawn da ai akyu hpyi ga ni rai nga ai. Dai majaw akyu hpyi shagu, Chyum laika hta mahta nna akyu hpyi ai gaw kaja dik re, ngu nna htai ya mayu ai. Rai timung, na a myit hta chyum mungga daw, dahpawt hti da ai chyum mungga daw dai hpe, dai ni mung dai sha dum. Dai na de rai yang mung, yup wa maga kyu hpyi yang mung, dai sha nang hpe chyoi pra wenyi shadut taw rai yang gaw, dai chyum mungga hpe sha myit dum nna akyu hpyi mai nga ai. Dai rai majaw, ahkyak dik gaw, nang hpe kraw lawang hku nna, chyoi pra wenyi gara hku shadut nga ai kun ngu ai hpe chye madat na grai ahkyak ai, ngu nna tsun dan mayu ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Prang Hkutung jau aseng Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsin jau aseng lana shara ningjawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Dawng gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ebri shata 29 ya bat hpang 2 ya shani, 21 ning shangai njoi laju hkrum ai, tsawra ai kasha Maran Gumrin Awng, lai wa sai shaning law law hta Karai Kasang a chyeju hte angwi apyaw tawt lai la lu ai hpe, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, matut nna mung ma a shawng lam mahkra hta, Karai Kasang bawsi makawp maga ya nga u ga, galaw nga ai magam bungli hte tam ai ja gumhpraw hpaga yungga mahkra hta mung, Karai Kasang Wa a chyeju len la lu ai shadang sha rai u ga, grau nna Madu Karai Kasang hpe mung, masha yawng a man hta mung kasi kaja tai lu ai shadang sha rai u ga, bai nna kanu hte kana hpe rai tim, grau nna tsawra hkungga chye ai kasha rai u ga, shaga madat myit su ai myit rawng ai ma rai u ga, sut su nga mu nga mai ai chyeju hkam la lu u ga ngu, ngai kanu kaw nna ma a matu shangai nhtoi laju hkrum chyeju shakawn akyu hpyi shakram dat ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asum Ja Maru Lum Ban mung, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Laiza jau ginwang hta ginhtawng makam masham sharin hpawng hpe galaw la lu ngut sai. Ma ni marai 50 jan mara raw chyoi pra hkum sakramentu hpe hkam la lu sai majaw, grai kabu chyeju dum dat ai hte, ma ni myit su myit kawp zet let ai, nawku hpung hta woi awn lu ai kashu kasha ni byin tai u ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Nmawk jau ginwang Mangpum mare nnan hta nga lai wa na, ya Sumsan kaw du taw nga ai Monica Nhkum Pri Lum mung, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya na zawn, RVA hte laika ka na matu ahkaw ahkang jaw ya sai, RVA magam gun ni yawng hpe shawng tsun shana dat lu nngai. RVA hte laika kalang mi mung n ka yu shi ai re majaw, nambat langai ka dat ai laika, ga si ga ngau ni shut shai ai lam ni nga ai rai yang, shading sharai la ya marit ngu hpyi nem dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng mung, Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw maihkam kaja chyeju hkam la lu u ga ngu akyu hpyi karum dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, RVG ga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang Mung Awng San hte yu ngwi shayi Lu San shangwi shapyaw da ai yu run mahkawn, chyeju shakawn ga ngu ai mahkawn hte nu wa ni hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Shwili jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dum nga ai anhte kanu mungdan shara shagu hta up hkang nga ai ningbaw ningla, dugyi salang ni hte shawng lam hta gasat poi shang nga ai myu zaw hpyen du hpyen la hpyen ma ni yawng hpe Madu Karai Kasang hkyingden shagu hta bawsi makawp maga lanu lahku ya nga u ga. Hkrit hpa tsang hpa machyu pala hpyen mahkra kaw na mung makawp maga la ya mi ga. Ngwipyaw hkam kaja ai hte ndai yu ngwi mahkawn hpe ba hkoi ai hte hkap madat la lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, dai ni hkai tawn da ai naimam nsi naisi ni hpe galaw shu la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Du wa na shaning ni hta mung, grau nna awng dang ai chyeju ni hkam la lu myit ga, Mungku Jau Ginwang kata na nawku hpung masha ni yawng mung hkam kaja nga ai hte, tinang galaw sa nga ai myit sun nai man magam bungli lam ni hta grau grau nna, awng dang ai hte shu htai la lu ga matu hte, shiga bai hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng mung hkap madat la lu ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Jeyang IDP camp lawk 4 kaw shanu nga ai Asum Ta Bau Lumban gaw, shawng nnan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Shaning tup lai wa sai aten hta Madu Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let sak hkrung hkawm sa nga lai wa lu ai majaw chyeju dum ai hte, yak yak hkak hkak rai myit ru tsam pru ai lam ni hpe mung lu tawt lai la lu ai majaw mung, Karai Wa a chyeju hpe laksan chyeju dum ai. Matut nna, shawng lam mahkra hta mung Karai Kasang grau na bausin makawp maga ya ai shaman chyeju a npu e sak hkrung hkawm sa nga lu ga, hte e, Ari magam gun nga ai Wajau Mama hte magam gun ni yawng mung hkam kaja ai hte galaw gun hpai shakut lu mu ga matu, ja ja n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang, Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husan myu kaw e du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten hta Shadau mare kaw shanu nga ai, ngai a kana Jan Maria Nlam Lubu hte ya ten ja gumhpraw tam hkawm taw nga ai, shi a ningrum ningtau wa salang, Atau Yaw Hkum hte kasha ni, shanhte dum nta masha ni yawng hpe marit myit dum let, ngwipyaw hkam kaja nga nna, seng ang ai magam bungli ni hpe awng dang ai hte galaw gun hpai sa nga lu mu ga, ngu ngai kanau du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Dai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai ya ten, ngai hte rau sha REA de matup mahkai laika ka bang nga ai myit rum manang ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, shanhte ni galaw hkawm sa ai magam bungli lam shagu hta Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya u ga ngu myit dum kyu hpyi ya ai hte, REA de mung grau grau nna, laika n-ga ni mung laika ka htinglut htinglai, n-gun jaw ai lam hta grau shakut ga ngu n-gun jaw let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja, Balu Hkawn Nu ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Chyeju Shakawn Ga ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap dat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shakawn let, kap lu yawng hpe, Haleluya, shakawn nga ga law. Shakawn, shagrau ga, Bethel dinse daw ai yup ngwi hte shakawn nga, shi a dinghta de shang let shakawn nga ga law, shi mying nsang a nga u ga law. Shakawn, shagrau ga, Bethel dinse daw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a dinghta de shang let shakawn nga ga law, shi mying nsang a nga u ga law. E, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9445047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.